Ministériu Justisa prepara ona sertifikadu titularidade parsela mutuk 30.000, hodi atribui ba sidadaun sira iha tinan 2017 to'o tinan 2031. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, iha revizaun orsamentu polítika tinan 2027, Ministériu Justisa aprezenta área temátika importante sira, liuliu kona-ba direitu, propriedade no kresimentu ekonómiku. Nune'e Ministériu Justisa diskute liu oinsá atu halo levantamentu ba jestaun rai no propriedade sira, hodi garante atribuisaun direitu titularidade ba sidadaun sira ne'ebé sei hahú atribui iha tinan 2027 to'o tinan 2031. O governu, liuhusi Ministériu Justisa, tau nia indikadór ida para hakarak atu atinje to'o iha 2031 ne'e, pelumenus to'o 30.000 parselas. I kada tinan, pelumenus, Ministériu bele halo servisu pelumenus, ne'e? Kada tinan, ita bele halo to'o 6.000 parselas. Mas tanba tinan 2027 foin mak hanesan tinan naranku ida ba servisu, ha'u hanoin ita sei haree buat sira seluk tan para atu bele halo. Maibé Ministériu Justisa iha ona ninia prioridades, iha ona nia programas, iha ona nia subprograma sira, liuliu oinsá mak atu prosede kona-ba atividade sira ba iha jestaun terras i propriedade nian, atu halo rekoñesimentu ba iha situasaun rua, direitus privadu partikulár, nune'e mós ba iha direitus públiku Estadu, no mós ba iha direitus privadu Estadu ninian, para ke bele iha ona garantia ka seguransa jurídika ida husi sidadaun hotu-hotu ba iha títulu. Governante ne'e mós hatutan, husi atribuisaun titularidade ne'e bele fasilita sidadaun sira asesu ba kréditu iha banku, nune'e mós fasilita setór privadu sira hodi halo investimentu. Fó atribuisaun titularidade, hodi nune'e sira mós bele iha direitu atu asesu ba iha kréditu ka halo ipoteka ka garantia ba iha banku atu bele hasa'e sira-ninia ekonomia, sidadaun sira-nian iha servisu partikulár. Nune'e mós husi parte Estadu ninian, ha'u hanoin ida-ne'e bele tulun tebetebes atu bele tau iha nia fatin própriu, katak zona saida mak ida, zona ne'ebé de'it maka pertense ba iha Estadu ninian, hanesan kolesaun de áreas ne'ebé maka ita iha ne'e, atu bele identifika ida ne'ebé mak pertense ba, rai ida-ne'e pertense ba Estadu ninian ka, ou rai ne'e pertense ba iha ema partikulár. I fasil ba iha setór privadu sira mós bele halo interasaun entre indivíduu ida ba indivíduu seluk, ho baze ba iha baze de dadus ne'ebé ita iha. Daudaun ne'e Ministériu Justisa konsege prodús ona títulu direitu propriedade parselas 578. Ministériu Justisa antes ne'e mós atribui ona sertifikadu direitu propriedade Estadu ba investór sira hodi halo investimentu iha rai-laran. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.